Niyabona ke bantwana bam, ndithene xa ndifike lapha kweli gama u-awu, ndakhumbula ku-awu uyakwazi uthetha into ezimbini, ne? Uyakwazi uthetha ukuthi umntu mhlawumbi uve kabuhlungu, ne? Kodwa apha indlela asetyenziswe ngawo ubonakalisa uba umnumzana Mvundla wothukile. Yabona uba ndiye ndama, ndaphinda ndalifunda elaa gama, ndasifuna sonke isivakalisi, ndabona indlela lo awu esatyenziswe ngayo. Nebantwana bam, ngoku enza phaa ndisifunde kwakhona ke sisivakalisi. Umnumzana Mvundla wayichola. Wenza ntoni apha mnumzana Hlosi? Wayiphethula imali yephepha wase wathi, awu, umnumzana Mandela. Esamangalisiwe njalo yile mali asanda kuyichola, wabona unobhalantaka ehleli phezulu emthini, waze wamcela abize intlanganiso yazo zonke izilwanyana. Kukho umyalezo obalulekileyo kakhulu ekufuneka ndiwugqithisile. Niyabona ke bantwana bam, ndinibonisile ngokuba xa ufunda apha encwadini yakho funeka wenze ntoni xa udibana negama ongalaziyo, ne? Uya ume, ne? Uphinde ulifunde kwakhona elaa gama. Siyavana bantwana bam, phambi kokuba uze kutishara umbuze. Siyavana? Ulifundafunde, uliqhawulaqhawule ngamanye amaxesha ude ulive, siyavana? Phambi kokuba uze kutishara. Ndiyafuna ke xa sifunda sonke ngamaqela ethu apha emethi notishara, ndifuna unibona nizenza zonke ezi zinto sigqibo zenza apha sobabini elantikeni apha, ngoba bendifundela ngutishara, bantwana bam. Siyavana? Nizawuzenza? Nizibonile kakuhle? Ndinithembile bantwana bam, ndiyayazi uba nizazenza xa sifunda sonke notishara ngamaqela ethu. Ibali lethu ke bantwana bam sizaligqibezela ngomso kusasa, savana? Ndifuna ke niphakame niyokwenza laa msebenzi bendinike wona uphaya elantikeni ezitafileni zenu. Kuzawuqala ke laa qela lam lisekugqibeleni liphakame lihambe ngokuthe cwaka kamandi liyohlala ezitafileni zalo. Silindelaneni ke bantwana bam, singatyhalatyhalani.